Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, miletê ma, ma bi xêr. Çimê Halvorî la, ma bi xêr. Kam keso go amo tîya, tîya nas keno, zano. Awê Munzur weş a, zelal a, vayê xo pak û delal o. Ma û kar û xebatê xo bi desmalê Deza Parî û namê Deza Parî her cayê welatê xo de xebat, gure, şew, ruej çi ferq nîyo. Gerekê ma kar û gure de bê û semedê serkotişê şarê xo her roj, her wext û her dem xebat bikerê. Beno merdim rey rey qeflîyeno, taweno, beno. No pêrê kar de, xebat de estê. Rey rey merdim şaş fam beno, rey rey şaş yeno famkerdiş. La xebat esas a, embazê. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Dersim coğrafyasında. Evet, Munzur. Munzur'da. Munzur suyu aktığı yerde, noktada. Halvori'de. Selamlar, saygılar. Biz halkımız için, davamız için, kendimiz için, dilimiz için, demokrasimiz için, haklarımızın geleceği için her koşul altında, her yerde, bazen çoklu, bazen tekli ama illahim ve illahim başarmak için. Biz isteriz ki benim şu an kulaklarımla çok güzel sesini duyduğum bu Munzur suyunun sesi ve bu coğrafyanın, kadim coğrafyanın kültürü, sesi, dili bütün Türkiye'ye duyulsun. Eğer demokrasiye inanıyorsak, eğer ki her bir vatandaş olarak kendi kimliklerimizle, dilimizle, kültürümüzle ülkemizde varlığımızı sürdürmek istiyorsak, diyoruz ki bütün renkleri, bütün sesleri, bütün ötekilerin sesini duyun. Biz bunun için çalışıyoruz, çabalıyoruz ve başaracağımıza da inanıyoruz. Binlerce zorluklarla mücadele ettiğimizi farkındayız. Herkesin bizi sansürlediğini de farkındayız. Kimseler bizlerin yürütmüş olduğu bu kutsal davadaki mücadeleyi özellikle görmemezlikten geldiğini de biliyoruz. Başta en yakınımızdakiler bile bu verdiğimiz mücadeleye seyirci konumunda olan kesimlere söylüyorum ve sesleniyorum. Neyi seyrediyoruz? Manzara çok mu hoşunuza gidiyor? Bugün her zaman aktığında aynı sesi veren, her dönem, her mevsim kendi sesiyle akan bu su gibi bizim de bir sesimiz var, dilimiz var, kültürümüz var ve bu giderek kısıtlanmıştır. Ve bu dil giderek eriyor, yok sayılıyor. Ve bu dilin figanı, sesini, rengini tıpkı bu güzelim coğrafyamız gibi dünyanın dört bir tarafına, ülkemizin dört bir tarafına haklı taleplerimizi duyurmak için ne günü bekliyoruz, hangi günü bekliyoruz, ne zamanı bekliyoruz, niye bekliyoruz, niye seyirciyiz? Evet, yani öyle hazırlığını yapıp da bir konuşma metni üzerine konuşmuyor. Doğaçlama yoluyla. Evet, bu güzellikler eşliğinde bir çağrıda bulunuyorum. Herkes, ama her vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her bir vatandaşımız nasıl ki diğer siyasi partilere üye olma, görev alma, yetki alma, mücadele etme hakkına sahipse, Demokrasi Zamanı Partisi'ne de keza katılıp, görev alıp, destek olup mücadele saflarımıza katılabilir. Maddi ve manevi desteklerini sunabilir. Hesap sorabilir. Hesap talep edebilir. Kendini faaliyetlere önerebilir. Kendini görevlere önerebilir. Bu bizlerin olduğu gibi her bir vatandaşımızın en tabii, en temel hakkıdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.